Һаумыһыз, хәерле кис кадерле йыр моңһыючы дуслар. Бүген без һезнең игътибарыгыз ай һайын эфирга буласак Башкорт йөрү программасының беренче сыгырышын тәкъдим итәбез. Бұл программада без һездә республика композиторлары музыкаль төркемнәр иҗат иткән җырлар белән даими таныштырып бармакчыбыз. Йыр ниндәй олы көч ята был сәнгатьтә? Нигә кешелек дөньяһы үзенең яшәү дәверендә йырлар иҗат итте? Гомумән ни өчен йырлай адәм балаһы? Йыр халыктың милли рухын, характерын сагылдырусы көзгө ул. Башкорт йөрү, башкорт вокаль культураһы үзенең тамырлары менән алыска буаттар төпкөлөнә барып тоташа. Йыр халыктың аерылгысыз юлдашы ла, яудашы ла булган. Халкыбыз үзебезнең мәдәни үсешендә бик күп гүзәл йыр өлгеләре иҗат иткән һәм улар безгә бүгенге көнгә тиктән буындан буынга күсеп килеп иткән. Халык әйтүенчә, һәр замандың үз йыры, үз моңы. 20нче буатты төвәлләп 21нчегә аяк басучы буыгындарды зауыкландырыр йыр моңдарыбыз ниндәй? Безнең яңгы программабыз тап ошо сорауга җавап эзләйде инде. Программабызның тәүге кунаклары композитор Салават Низаметдинов һәм уның йырларын башкаручылар. Һездә Салават Низаметдинов белән таныштырып торудың кирәге юктыр. Бұл исем күптән республикала гына түгел, унан ситтә лә билдәлелек яулап өлгергән. Шуны гына әйткә килә, музыканың төрле жанрларында әүдем эшләгән композитор иҗатының зур өлешен йырлар тәшкил итә. Салават агай, һездә йыр язырга ниндәй уй-хистәр илһамландыра? Иң беренчедән йыр язган кешегә, композиторга Аллаһтан моң бирелергә тиеш минеңсә. Шуннан йыр язган кеше инде әйтәйек мине көн һайын яңа шигырьләр, яңа әсәрләр табып, үзенә охшаган әсәрләрне табып, шул йыр язла инде. Шуннан өченчедән ул йыр бәләкәй жанр дип әйтергә була инде. Бәләкәй форма. Мин аны көн һайын язам. Һәм йырдан башка вокаль музыка бар инде, романслар, опералар һәм йырды мин һәр сак онытмайым. Кайнар булышың әсәем, илер кыз ялкында янайык, ләззәттән күл-күмер калайык, илер кыз ялкында янайык, ләззәттән күл-күмер калайык. Көйдіргін көздерін нұрдары,
ilmetmey kandırhın tanhığım yandırhın irinim yalqınım ilmetmey kandırhın İrinime irinin kağılgazda Kuldarın bilime harılgazda Yüreğin kağışın işittim Teninde tenime işittim Yüreğin kağısın işittim Teninde tenime işittim Салават агай, кешеләр кебек, йырдардың да язмышлары төрле була. Кайсы йырдарды халык озак еллар яратып башкара, кайсысын бик тиз оныта. Һеҙҙеңсә буның сере нимәлә? Йыр яҙыуҙың серен, әйбәт йыр яҙыуҙың серен белгән булһаҡ, беҙ композиторҙар, бик әйбәт булыр инде. Сөнки ул эш нимәлә инде ул? Композитор ваҡытты һиҙергә тейеш. Әйбәт шиғырҙар табырға тейеш. Көн һайын йыр яҙырға тейеш. Һәм мына үҙебеҙҙең башҡорт музыка культураны ғына түгел, ә башҡа музыка культураларҙы белергә тейеш. Мына шунда ул сере. Әммә ләкин мин ул йыр яҙыуҙың серен бер кем дә белмәйҙер тип уйлайым. Мин әйткәндә, мин белмәйем. Йыр яҙыла. Әйтәйек, 20 йырҙан бер йыр йырланып китһә, бер йырҙы халыҡ йырлап китһә, ул минең өсөн әйбәт. Бөгөн махсус белеме булмаган көй яҙыусылар үҙен композитор дип атай. Профессионал композиторға был хәл ғәҙел тойоламы? Композиторҙар профессионал түгел. Мына минең шундай фекерҙәр күптән йөрөтәм. Йыр яҙғас, икенсе әҫәрҙәр яҙған кеше, бәләкәй әҫәр булһынмы, ҙур әҫәр булһынмы, ул композитор. Профессионал композиторҙар, улар шул союзға ингән кешеләр инде ул. Уларҙың билеттары бар. Шуның белән генә беҙ бер-беребеҙҙән айырылабыҙ инде. Әйтәйек, кем? Резуан Хакимов ул профессионал композитор түгел. Беҙҙең союз композиторҙар союзына инмәй. Әммә ләкин уның йырҙары йырлана. Ул йырҙарҙы халыҡ ярата. Ул композитор.
Ана мин уларды бик айырмайм. Профессионал түгелме? Ул ничек ниндәйдер ул минеңсә партийная терминология. Шул партийная терминология булырга тиеш. Түгел, ижад булырга тиеш. Ижад. Йыр язган кеше, әсәр язган кеше, ул композитор. Şehidin yazmaşında Senin durmuşunda hata Haman başım eğip para virem Kaherlengen durmuş yolunda Başkaların başka bulup kaldı Amin durmuşunda hata Alla kaldı başım eğip Kaherlengen yoldan bara Kütme alla kaldı başım eğip Kaherlengen yoldan bara Alla İşitmehen ayda işittiye Kurmehen kur diye şaşandı Minem muhabbette atıp verdi Udin haman mine tartıldı Başkaların başka bulup kaldı Amin durmuşundum hatağı Kütme alla kaldı başım yer Kaherlengen yoldan bara Kütme alla kaldı başım yer Kaherlengen yoldan bara Allah Başkalarga seske bula gittim Başkalardı süydüm kükterge Başkaların kükte durup kalgaz Senin üşüp gildin hilmine Başkaların başka bulup kaldı Amin durmuşundum hatağı Kütme alla kaldı başım yer Kaherlengen yoldan bara Kütme alla kaldı başım yer Kaherlengen yoldan bara Allah Başkaların başka bulup kaldı Hemin durmuşundum hatağı Kütme alla kaldı başım eğip Kaherlengen yoldan bara Kütme alla kaldı başım eğip Kaherlengen yoldan bara Allah, Allah, Allah
Салават Низамеддиновтың йырдарын Өфөнән Әлфия Юлсурина, Учалынан Галим Батыршин, Сибайдан Лилия Ишемберовнан башка бүтән яшь йырчыларда яратып башкара. Һуңгы арала без композиторның Ярай Ху катмарлы йырдарын Яшьтәр театр актрисасы Лена Ганиева башкаруында ишетәбез. Минеңсә, Ленаның үзенчәлекле башкару манеры композиторның йырдарының өр-яңы сыйфаттарын аса күп.
Etmeyelim